أشكو إليك أمورا أنت Исламский образовательный канал ТВ Насихат, делающий наставление, представляет. صبر ولا جلد. Цо-цояца гӀемерисеб рогьалил как бакъ баккун хадуб балеб буго. БецӀун. Гьедин гьеб кватӀизе танани, гьелъул кинаб мунагь букӀунеб? Ва бецӀун тӀаса кколищ гьеб? Гьеб буго цинги диналъул мацал, кӀудияб гьаб заманалъул балагь. Цо мунагь как тей ккола гьеб хъац. Инсанасда жинда цере как вахъине жив вахъунаралъи лъалагун, жив ворчӀуларалъи лъалагун, гьеб гӀадатлъун битлъанхъизабизе вахъунгутӀи, ворчӀунгутӀи, гӀадатлъун битлъанхъизабизе инсанасе хӀарамаб буго. Гьеб кӀудияб мунагь ккола гьесие как тей. Аллагьасул аварагасул хӀадис буго: «ما بين المؤمن والكافر إلا ترك الصلاة». Мусулманчиясдаги кафурчиясдаги гьоркьоб как тей гурони жо гьечӀин абун. ГьедигӀанги как тарав чи капурлъулевцин абун магӀна бичӀчӀулеб хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул. Гьеб хӀадисалъ хӀатта имамзабаца, цо-цо имамзабаца как тарав чи кӀвахӀаллъун таниги, гьедин таниги капурлъулевцин абулебги буго. Гьединаб кӀудияб мунагь бугеб жо буго как тей. Лъецинги кьижун хутӀарав чиясул как тейлъун рикӀкӀунаро гъоб цо нухалъ хутӀараб, моцӀи жан цо нухалъ, случайно ккараб жо. Инсанасда, гӀолохъанчиясда лъалеб мехалъ, жив как тей вахъунгутӀиги, гъосул гӀадат битлъанхъулеб буго, 9-ялдаги 10-ялда тӀаде вахъунгутӀиги, сагӀат 4-ялдаги 5-ялда гурони кьижунгутӀиги. Гьеб жо буго как кьижун хутӀараб жо гуро кколеб, гъоб ккола тараб жо. Гьеб жо цинги гъоб тарав чиясе гъоб жо бигьа, жинца бецӀиларищин абун букӀуна гъоб. БецӀун киданиги, жиндир гӀуждаса борчӀун ккезабураб, кӀвахӀаллъиялъги, цинги хӀалихьалъиялъги гӀуждаса борчӀараб гӀибадат, как батаниги, кӀал батаниги, бецӀун киданиги гъолъул бакӀалде щоларин абун буго гӀалайгьиссалату вассалам хӀадис. Гьелъул бакӀалде чӀоларила гьеб, имамзабаца гьедин абулеб буго, гьеб гьелъул бакӀалде чӀоларила киданиги, бецӀараб жо. БецӀараб жо буго, гьеб тӀасан гӀазаб тӀаса иналъе буго жо, кири ажру гъолъул бакӀалде гъолъие киданиги щоларо. Гьелцинги гъоб цо гьабун, кӀиго гьабун чиясда ругьунлъун ккола, кинаб жо ругьунлъун ккола, кӀудияб балагь, кӀудияб, цинги къварилъи буго нилъеца жакъасеб умматалъул гӀолохъаби рогьалил какде рахъунгутӀи. Гьеб цинги кьижун рукӀин, бецӀун какалги рай, гьезул гӀадат битлъанхъун бугин. Ай, гьезул как рогьалил баккила, доб бакъ баккиналде базе кколеб рогьалил как, гӀуж гьез лъун буго, доб какас, доб зухӀаялъул гӀуж буго гьезул рогьалил какил гӀуж. Гьеб жо кӀудияб, цинги гьеб какалда тӀад гьабулеб зулму ккола, диналъул вацал, доб какги, дица бицана гӀалайгьиссалам аварагасда, цинги хӀехь кӀалъай, хӀайван кӀалъай, доб какги кӀалъалев чияс рагӀулалеха доб, дол абула, Аллагьас мунги гӀадада хвезе гьавеги, дун хвезабураб гӀадин абун. Гьедин дугӀа абулун те, цинги бецӀун бараб, цин тӀаса-маса бараб какалъ. Аллагьас тавфикъ кьеги, гьеб кӀвар гьабизе. Цо чияс цо жо гьабураб заманалда, цо тӀоцебе гьабураб мехалъ гъосие квеш жолъун уна, кӀиабил, лъабабил ругьунлъун уна гьалда чи. Гьалахъаби, цинги гьеб жо хъудала кӀвар кьезе ккараб жо буго, как базе тӀаде рахъин ккола. Гьанже будильникал руго, телефонал руго, нусго жо буго чи тӀаде вахъин гьавулев. Цоцахъе ахӀун, заманалда вегун, къаси вегунгутӀи, къадал вахъунгутӀиги, цӀакъ кӀудияб балагь буго гьаб заманалъул. Цинги гьедин бугелъул, Аллагьас тавфикъ кьеги, какалъул гӀимадуддин, диналъул хӀуби абулеб жо буго гьеб, гьеб жиндир заманалда базе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.